اللهم صل وسلم على سيدنا إلى قوم جلس حتى ينتهي به المجلس. Apabila Nabi tiba di sebuah tempat kaum, maka Nabi akan duduk di situ sampai majlis itu bubar. Geuduek lam saboh majlis hingga selesai. Hana Nabi gohlom habéh majlis, gobnyan geulakée idin, hana. Kecuali na darurat. Selama hana darurat, geupeuhabéh. Geupeuhabéh majlis nyan. Ya, peue na acara buet, nyan sampai habéh baru woe. Nyan Nabi. Maka lam majlis Nabi hana ureuëng woe, teungoh na majlis Nabi keujeuet. Nabi watée na majlis gob hana geuwoe-woe. Nyan akhlak nyan, akhlak. Ya, mai tanyoe meunyoe teungoh majlis gob saat tawoe, teungoh tapeugah majlis tanyoe, gob lagée nyan si lakée idin mat teungoh rawu. Nabi han. Nyan adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau mantong udeb. Geuduek peue acara masa. Ya, na ureuëng meuninggai, geuduek sampai ureuëng mandum ka pakat beudôh, baru beudôh. Mai nyoe sigoe, ka 2 jeuem hana beudôh-beudôh, ka payah lakée idin. Treb that. Jadi nyan adalah adab daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan kelebihan Nabi sehingga Nabi diterima oleh semua kalangan. Nyoe akhlak nyang gét. Ya. Kemudian yang keenam, wa kana askhan nasi kaffa. Nabi adalah semurah-murah manusia. Semurah-murah manusia. Artinya ureuëng nyang paling geumaséh adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Karena geupeugah, hana lom na ureuëng nyang kriet nyang geugalak lé ureuëng gohlom na. Dan gohlom na ureuëng nyang kriet nyang geugalak lé Allah gohlom na. Ureuëng meunyoe kriet, kriet. Nyan Allah hana galak geuh, manusia pasti hana galak. Bandua hana galak. Ureuëng kriet. Ha. Na beda kriet ngon hemat. Beda. Kriet ata yang sebenarnya layak untuk diberikan, tidak diberikan. Ha, kriet. Ha, jadi berbeda dia. Ha, meunyoe ureuëng hemat, beda. Nyang hak peuteubiet, geupeuteubiet, tapi hana boros, nyang hemat. Ha, tapi meunyoe ureuëng kriet, nyang ka hak peuteubiet, han peuteubiet. Nyang kriet. Ureuëng kriet, Allah hana galak geuh, manusia hana galak. Ureuëng kriet. Ha, sehingga lé sebahagian ulama geukheun meunoe, "Innal bukhla min su'i dhannil mar'i billah." Pakon sidroe ureuëng lam donya nyoe bersifat deungon kikir. Gadoh peugah droe gasien tapi. Gasien meunurot gasien, nyang hak payah tapeuteubiet, peuteubiet. Ya, ketika berhadapan dengan ureuëng nyang jiôh leubeh gasien, bék gadoh peugah, "Ilôn ureuëng gasien, bah pike lé ureuëng laén." Kriet, kriet. Maka peugah lé para ulama, sesungguhnya kikir itu adalah bahagian daripada buruk sangka seseorang kepada Allah. Ureuëng kriet sebenarnya pakon? Buruk sangka kepada Allah. Buruk sangka. Keujeuet buruk sangka. Keujeuet kriet ureuëng. Ureuëng kriet karena ia geuhabéh harta. Kriet. Maka geujaga that hartanya bék habéh-habéh. Mangat-mangat that gob jiteurimong, dia cukup hék dah keureuja. Ha, kriet. Ia that habéh harta. Ureuëng ia habéh harta, artinya dalam pandangan gobnyan Allah tidak mampu menggantikan hartanya. Meunyoe tapeuteubiet bak teumpat nyang layak tapeuteubiet, geupike han geugantoe lé Allah. Sehingga meugeupeutheun teuh harta nyang ka na. Ya, maka para ulama geupeugah, kriet nyan sebenarnya hana gét sangka keu Allah. Isangka Allah kriet that lagée jih. Sehingga meunyoe habéh péng tanyoe ka keu habéh meunan. Allah Maha Kaya dan Allah Maha Geuteupeue ho tapakék harta nyang ka geubi lé Allah keu geutanyoe. Jadi hana peureulée kriet. Allah Maha Tahu, that geuteupeue. Dina ikhlas tanyoe that geuteupeue, dina keubuluhan tanyoe that geuteupeue, dina meularat tanyoe that geuteupeue. Jadi kriet sebenarnya adalah gara-gara berburuk sangka kepada Allah. Sang-sang meunyoe tabi habéh. Padahai Quran kan cukup jelas, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Apapun yang kamu infakkan di jalan Allah, Allah pasti geugantoe. Beuyakin teuh geugantoe. Geugantoe. Han habéh, han kureueng, geugantoe laén, geubi keumudahan laén. Ya, maka Nabi hana teumasuk ureuëng kriet. Nabi teumasuk ureuëng, kon teumasuk, Nabi ureuëng paleng geumaséh lam kawan. Meunyoe tanyoe dak geumaséh-geumaséh tanyoe, ka lheueh takeubah lé harta beuseb sampoe tuha, meunyoe peureulée beuseb keu aneuk, meunyoe peureulée beuseb keu cucoe. Na leubeh, nyan baru tabi. Nabi meukeusingoh lom teuntée na. Nabi ka meusingoh hana. Ya, maka na Nabi lheueh seumayang suboh, beuzikir sampoe teubiet mata uroe, geujak bak gua bak rumoh Aisyah, geutanyong, "Hal indakum min syai'?" Beungoh nyoe peue na makanan geutanyoe Aisyah? Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na." Hana sapeue na. Apakah Nabi ureuëng dit harta? Nabi ureuëng le harta. Ka lheueh peugah keu, mungkin meunyoe jeulamé Nabi, meunyoe peurati, jeulamé Nabi watée geumeukawen, hai Nabi jeulamé tanyoe keu peurumoh watée meukawen. Jai. Cukup jai geubri jeulamé keu peurumoh geuh watée geumeukawen. Ha. Tengok hai Nabi, tapi Nabi ék. Artinya Nabi kon ureuëng gasien, tapi Nabi ureuëng yang tidak pernah menyimpan harta, karena Nabi ureuëng sangat percaya kepada Allah. Mai nyoe hanjeuet cit meunan, han teungeut teumalam. Ha, nyan hinan bék sabe meunan laju ngon Nabi lé, phon-phon. Kon hanjeuet, meunyoe tapeubuet jeuet, tapi tanyoe han teungeut lé, singoh beungoh pun tapajoh, malam nyoe juga han teungeut. Nyan karena geutanyoe lagée nyan. Lagée geupeugah lam kitab tasawuf kan. Ureuëng sakét soe gét meuubat ngon hana. Ya, sebahagian ulama peugah hana gét, gét hana meuubat. Nyang rinci jih kiban? Meunurot ureuëng. Meunyoe ureuëng kira-kira watée geubri sakét lé Allah Taala hana keuluh keusah, han kureueng ibadat kepada Allah, nyan gét bék geumeuubat daripada meunan keudeh. Keujeuet, itu pemberian Allah, geunikmati. Mai tanyoe bék sakét ulée, seumayang pun hana. Nyan meunyoe lagée nyan huköm jak meuubat watée geubri sakét adalah wajéb. Keujeuet, gara-gara hana teumeuubat tinggai wajéb laén. Gara-gara hana teumeuubat, meupeubuet nyang hareuem laén. Nyan bék na cok tasawuf, rasa goe hana meuubat. Tapi ibadat kureueng laju. Nyan hanjeuet. Ya kan? Imam Syafi'i kiban? Teungoh keunong peunyakét malaria, uroe Jumat teutap geumanoe. Jadi seulama udeb hana pernah geutinggai manoe Jumat meusigoe pih. Manoe Jumat. Dia sagoe dialog tan keuna manoe Jumat nyan. Ya. Hana, paih teungoh sakét hanjeuet keunong ie. Tadeungoe mantong nan ie ka sijuek teuh. Nyan ban brat sijuek. Ya. Tapi teutap geumanoe. Artinya ureuëng troh bak tingkat nyan ngon gara-gara sakét han kureueng sapeue. Nyan adak hana geumeuubat hana peue nyan. Man lagée geutanyoe, keunong peunyakét malaria, bék tameuubat keudeh. Beulagée Imam Syafi'i. Jeuet. Nyan bék ilée manoe hana, seuseumayang sigoe hana. Lai jalimbok teubi deh. Nyan keu geutanyoe hanjeuet meunan. Nabi soe leubeh peunteng keu droe ngon keu gob? Leubeh peunteng keu gob. Meunyoe tanyoe soe leubeh peunteng keu droe ngon gob? Tapeugah leubeh peunteng keu gob, nyang leubeh buet peunteng keu droe teuh. Nyan tanyoe.